¿Cómo se te ocurre adelantarnos sin casco y pasarte el semáforo en rojo cuando sabías que te ibas a encontrar las verdaderas gonorras de los comparendos? Padre nuestro que sale del cielo santificado sea tu nombre, rece lo que quiera porque de todas maneras va para los patios. Plo, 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 plo. Que la parta y la choque, no tiene la tecno y puro humo en el mofle. Se venció el seguro en el 2012, te pasaste en rojo y causaste el choque. Mira el choque. Que la parte le choque, sí. No. Mujer, que no le gustó la canción. A mí no me gusta que pasen los semáforos en rojo, va para los patios igual. Que su hermanita es de la vuelta. La Delicadísima, amigo.